Se kaunti ya Nyamira boigo abananchi mbarwa amaganiabo halibaganetiye achigoikiranigwa ase oboraibwaye Dr. Ruto egati yabo no kweyeria ebinto gose amagori ebinto anene mono alianyate kwa bagakori eira chingaki che campaign yaye omorikito Job Maangi no robotiru asenchera iyo bwagale omoteneneri wense William Ruto nabagagotianigwa rituko lya rero ase omusangerekano oikeranwo n'abarai n'abakenya ase obonge abamenyi be kaunti ya Nyamira mbarwa ebirengereri byabo igoro yokugani babwate kurwase omoteneneri bwense William Ruto egati abamenyi mbamusaba kigokeya omosigo bw'obugima neligolire ebinto ao wera makongu twale gusaba tuyiriria amagori yechi especially chindagera maguta ebinto bikongete abana enji banyamire bachandegete mono no enkenye ngima baumiete sauri ebinto byabeire bikongu amaguta na kongete petroli diesel na yetaya na aranyare koyera nize mbamusaba achikoleta obomo asense ito ya Kenya mbuya mono asoborai nyasa tochorera ntwarora mechandende tokonyegete bono igatwa beiro bosibore togendere ko menya Kenya yeito nayo endere gutugambira omanye bisaku byonsi ase abande bamusaba achikorwanerera abasae banyore emeremo nagokeya obotaka Mozra yeito William Ruto tigatokoregas ai bichana turantu bamrobeji bibi atoma baga astonyo tonyora sto kolegas vijana wa bodaboda atobekere chibesa ebyombe elinde toimoki chitokonye na intore nga twakoreire kende twatisie motoretere bintu gochoga igana ne chironi gwatotebe tichira chiri gwatorierete mama mboga atoinyore gocha kebiri goga iga egera tubwatisi gaki tuya mono abantu bali twachora mwensi twaba magoro gaki tokonye mbuya mono gaki ndisi TV mbuya mono moenderere gototarira mbuya mono asogo toinyora kurwase kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi mbia mono sana